Ассаламу Ӏалайкум. Шу де дика а дой массари. Сан цӀе Хьасан ю, со Вена Ӏаш ву. И тӀебеана боккха сингаттам вай массо а къоман, вай массарна а ду кхузахь хилларг. Соьх лаьцна дуьйцуш долу хӀума, ас динера бохуш, и бакъ дац, шу массарна дӀахаийта лаара суна. Сан доьзалхо ву и. 16 шо бен кхаьчна дац цуьнан хӀинца. Иза цо муха дина хууш дац боху. Со хӀинца следователина вистхилла, цара боху, он психически больной, и цомгуш ву. Шуна ца гора. Цо шен ваша а вегӀийтина боху бах, жимах волу кӀант. Шен ша хӀун лелош ду, шен дуьнен чохь ваха а ца лаьа боху бах цо, суна ца хаьа цунна хӀун хилла. Со цунна тӀекхачош вац. Дика дахала гӀиртинера со, хаза ца велла хир ву-кх со, хаьа суна. Ас бохург динахь, сан некъа тӀера вера а вацара, цӀа велла а вацара, даимна со волчу бераш чу догӀуш, со чӀогӀа воккха вуьйш вара со, уьш вай лулахь нохчий бу бохуш дуй. И Хадишт, и Мухьаммад уьш чу богӀуш, даимна царах воккха вуьйш хаза хеташ. И йоӀан и хӀума хилле, Хадиштин и хӀума хилле хьалха, цхьа де хьалха сан ваша дӀаваьлла. И сайн ваша велли, и дицдина дуй, и тӀебеана боккха бала буй хууш. Сан дог Ӏовжина суна хьалха и йоӀ, и бераш хьалакхуьуш дера. И кхаа дийнахь, буса а со цигахь тезетахь уллехь лаьттина а ма ву, со волчу чу а бала беш. Цкъа а хӀума тидам бина а бац ас. И меттахь и кӀант ву воьлхуш, ший а ши сан чохь мег вуй. Суна ца хаьа ас, хӀун дан деза а ца хаьа суна, со тахана чӀогӀа де доьхна. Доцург ма дийцахьара аьлла нахе. Дала иман, собар вай массарна а лойла. Дала вайн юкъахь маслахьат бойла. Суна хууш ша, суна лууш ша дина хӀума дац цхьаммо. Айса хӀун дийр ду ца хаьа, иштта чӀогӀа де доьхна ву со тахана. Соьх кхеча, соьх кхарда ма кхардаш, Дела реза хуьлийла шуна.